Loron di'ak ba maluk karik-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian maka progresu no dezafiu servisu diplomátiku no kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Japaun. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha loron 28 fulan Janeiru tinan 2020 liubá, Embaixadór Ilídio da Costa Ximenes simu pose husi eis-Prezidente Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Hafoin simu pose, embaixadór ne'e mai ho nia misaun importante ida maka atu hametin kooperasaun bilaterál ho Japaun. Aleinde ida-ne'e, esforsu atu redús dezempregu iha rai-laran maka atu lori joven sira ba servisu iha Japaun. Aleinde ida-ne'e, mós iha misaun ida maka atu lori emprezáriu husi Japaun mai investe iha Timor-Leste, nune'e mós atu reforsa dezenvolvimentu rekursu umanu. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba progresu servisu no dezafiu saida maka Embaixadór Ilídio Ximenes hala'o ona iha Japaun durante ninia mandatu tinan 3 no prolonga tan tinan 2 resin iha Japaun. Tanba ne'e, benvindu ba Embaixadór mai estúdiu Ajénsia Tatoli. Bem, obrigadu ba oportunidade. Señór Embaixadór, hanesan ohin nia introdusaun, ha'u halo introdusaun kona-ba ita-boot nia mandatu durante tinan 5 resin iha Japaun. Depois iha hafoin ita-boot simu pose, ita-boot nia misaun ida maka atu hametin kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Japaun. Mais ou menus bele esplika uitoan rezultadu husi ita-boot nia misaun ida atu hametin kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Japaun, hafoin to'o ita-boot termina mandatu, hodi fila hikas mai Timor-Leste. Bem, primeiru de tudu, agradese, obrigadu ba Tatoli, ne'ebé maka hakarak mós konvida ha'u mai iha estúdiu hodi fahe mós informasaun ba ita-nia inan-aman sira, no mós ba juventude, mós ba iha Timor laran. E primeiru de tudu, ita hotu hatene katak iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika, iha artigu 8 ne'ebá, hakerek klaru kona-ba relasaun internasionál, oinsá knaar embaixadór ida-ne'e, oinsá mak ita hametin, ou mai hametin ita-nia relasaun diplomátika ho. Bem, ita-nia relasaun diplomátika ho governu Japaun, desde inísiu iha 2002, depois de 20 de maio, ita iha ona, i depois de setembru 2002, maka estabelese ita-nia ofísiu iha ne'ebá. I haree fali flashback ba kotuk, ita-nia relasaun la'o di'ak tebetebes, i foin daudauk ho prezensa ha'u-nia, hanesan knaar an hanesan embaixadór, é mais pozitivu di'ak liután tanba, ha'u temi di'ak liután tanba, iha indikasaun ne'ebé maka forte tebetebes, hatudu mai ita katak iha progresu ne'ebé pozitivu. Progresu pozitivu ne'e, primeiru mak hanesan ohin ita-boot temi katak, ida ha'u-nia target, ou ha'u-nia prioridade ida maka oinsá ita haree katak númeru dezempregu no iha rai-laran aas. I também hakerek mós iha ita-nia planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál mós hakerek klaru, mak katak oinsá mak atu kria empregu entre iha rai-laran mós ba rai-liur. Ida-ne'e sai prioridade ida ba ha'u. Atu halo aprosimasaun ba ita sira governu japonés, i sira simu proposta ida-ne'e. Entaun ha'u halo vizita ba be provínsia balu. Ida ne'ebé mak fó ajuda liuliu ha'u, maka Ministru Defeza atuál Japaun nian agora, Mister Gen Nakatani, i também nia hanesan liga, chairman ba Liga Parlamentár Japan and Timor-Leste. Husi nia mak nia haruka ha'u ba koko haree ba vizita mós iha Kochi, provínsia ida ne'ebé mak iha ne'ebá, i ha'u mós halo aproxima be governadór. I programa kona-ba TIT, Technical Intern Trainees, Japaun nian, ne'e desde iha 1993 iha tiha ona. I haree fila fali ba kotuk ita tuir loloos, antes ne'e ita iha halo mós antes Koreia nian, ho Japaun, ho mós Austrália nian. I sira, governu Japaun prontu tebes hakarak, iha komitmentu boot, hakarak atu ajuda ita iha área ida-ne'e. Entaun, liuhusi programa ida business to business, ne'ebé mak iha, sira komesa interese mai hakarak atu halo rekrutamentu timoroan. I business to business ne'e, B2B ne'e la'o desde inísiu, ami halo mós aprosimasaun ba OTIT, ne'ebé maka fó halo monitorizasaun, fó mós halo avaliasaun ba kompañia sira, ajénsia sira ne'ebé maka simu timoroan. Tanba sira-ne'e governu nakloke ona. I interesante mak ita iha ne'e maka Timor iha úniku, buat ida ke úniku ne'e maka ita-nia sending agency ne'e, ajénsia ne'e haruka traballadór joven ba liur ne'e mak liu SEFOPE. Nasaun seluk la iha. Ida-ne'e mak vantajen boot ida mai ita, atu se ita tama ba ASEAN mós, ida-ne'e sai sasukat ida, ne'ebé mak sira husi OTIT, husi governu Japaun, haree katak ida-ne'e buat ida ke di'ak. Entaun ida-ne'e fasilita ita di'ak tebetebes, hodi sira simu mós timoroan hodi bele ba aprende i também servisu iha Japaun. Ba daudaun ne'e ita iha ona ema hamutuk, timoroan joven hamutuk 52 maka servisu iha ne'ebá, aprende i também servisu iha ne'ebá, iha área oioin, iha área de agrikultura, área de peskas, i foin daudauk mós sira komesa husu mós ba iha área ba be soldar, civil engineering, ne'ebé mak ba konstrusaun sivíl nian, liuliu kona-ba soldadura, no mós ba be pinta ró. Pinta ró iha ne'e ezemplu ida. I foin mós aumenta tan, iha tan fali pedidu ida tan, ha'u hakarak mós, sira mós hakarak atu simu ema iha hospitality. Kona-ba turizmu ninian, liuliu iha be kona-ba hotel ninian, hotelaria. Ne'e mós sira loke dalan. I antes ha'u atu mai, iha tan mós ajénsia ida tan hakarak atu simu timoroan iha kona-ba indústria ninian, oinsá maka kona-ba ai ninian. Ne'e mós sira tan. Iha Hokkaido mós komesa hakarak atu simu ema iha área de konstrusaun sivíl i também ba iha prosesu be na'an. Quer dizer, ida-ne'e hatudu mai ita katak demanda ne'e iha, merkadu ne'e iha. Merkadu iha, i também presizamente mak ita dezafiu ida ne'ebé mak ita enfrenta ne'e maka ita-nia iha rai-laran presiza iha formasaun ke mais espesífiku, hanesan sentru formasaun sira ita iha ona, i presiza mak mákina, i presiza mak formasaun língua, tanba maneira atu servisu no vontade de servisu ne'e, konforme ajénsia sira hato'o mai ami, i também husi parte governu nian mós, husi OTIT, halo relatóriu graduál mai ami, katak timoroan sira-ne'e prontu i sira iha vontade aas tebetebes hakarak atu aprende. Entaun, presiza de'it mak ekipamentu. Ha'u fó ezemplu konkretu ida, alin sira ne'ebé mak ba servisu kona-ba atu solda ró, no mós be pinta ró. Ne'e instrutór japonés sira ne'ebé mak halo fó orientasoens hanorin sira, sira hato'o mai, sira hatene solda, sira hatene servisu. Presiza de'it maka reforsa sentru formasaun sira para hadi'a mákina sira, eleva tau mákina sira ne'ebé mak modernu uitoan. Ida-ne'e mak sira husu. I também alin timoroan na'in hira, na'in 10, agora ba na'in 20, sira servisu iha fatin ne'e, iha Fukuyama, Hiroshima, kona pinta ró ho solda ró, sira rasik mós fó-hatene mai ha'u, maun, bá karik halo favór husu para governu bele investe mós ba haree mós tau matan mós ba sentru formasaun sira i também hanesan universidade UNTL, para tau mákina sira ne'ebé maka modernu uitoan para sira bainhira iha sira rekruta fali sira atu mai servisu karik sira hatene ona. Ida-ne'e mak ha'u haree, presiza ita haree iha rai-laran kona-ba ida fali língua. Língua ne'e, ita bá ne'ebá la ko'alia língua seluk. Tetun la ko'alia, Makasae la ko'alia, Fataluku la ko'alia, ko'alia mak sira-nia lian, japonés. Entaun, ita agradese tebetebes ba governu Japaun, tanba husi governu Japaun, Asia, Japan Foundation, i nune'e mós governu Japaun, sira iha komitmentu hakarak atu ajuda Timor-Leste, i liuliu sentru formasaun sira, hanesan liuhusi SEFOPE, MECAE, sira hahú haruka ema voluntária, japonés sira, hodi mai hanorin iha Quesadhip iha, iha mós sentru formasaun ida ne'ebé maka agora SEFOPE loke iha sentru formasaun Becora, ne'e mós iha ona japoneza ida hanorin iha ne'ebá, ida mós, ida tan hanorin iha sentru formasaun lian japonés iha Suai, ne'ebé ita haree, ida-ne'e ita agradese tebetebes ba governu Japaun, sira-nia komitmentu boot i di'ak tebetebes atu fasilita ita iha área be formasaun. Presiza tanba oin maka ita hadi'a di'ak liután para bele sira hetan, la'ós de'it língua, maibé kultura mós importante. Ida-ne'e mak ha'u nota kuandu alin sira bá foufoun, ema nia iha ne'ebá ne'e servisu on time. La'ós fali ita-nia ne'e online fali. Ita sei kaer telefone, mas ema nia iha ne'ebá servisu ona, telefone tau sees. Oras servisu, servisu. Telefone la book. Ida-ne'e mak ita presiza hanorin. Depois kultura ema nia iha ne'ebá, ita mós presiza ita aprende. Ema ne'ebá silénsiu, ladún barullu hanesan ita-nia. Depois be, buat seluk tan hahalok. Hahalok ne'e mak mais determinante. Ita bainhira di'ak ho ema, buat hotu sei di'ak. Tanba ne'e ita haree husi númeru ne'ebé mak bá primeiru na'in hitu de'it. Foufoun sira husu ha'u, ha'u husu ba sira de'it, imi simu de'it na'in rua mós to'o ona. Maibé to'o iha ne'ebá ikus sira husu de'it na'in lima. Ha'u fila husi Kochi, provínsia ida naran Kochi, ha'u fila fali mai Tókio. Mensajen tuir fali mai ha'u dehan, embaixadór, ami presiza na'in hitu. Entaun ha'u dehan, ok, dalan nakloke. Husi na'in hitu, depois sira simu tan na'in hitu. Ida-ne'e hatudu katak alin sira-ne'e iha vontade duni hakarak atu aprende. I hatudu númeru ne'e komesa aumenta. La'ós númeru de'it, uluk iha de'it provínsia ida, agora espande ba iha fatin sira seluk. Ba ona provínsia ida naran Hokkaido mós hakarak, Ibaraki mós agora hakarak, ida Nagano ninian hakarak, maibé iha área de konstrusaun sivíl, entaun tenke halo preparasaun. Konstrusaun sivíl, sira hakarak atu foti sira ne'ebé mak graduadu ona husi Universidade UNTL, i sira ne'ebé enjeñeiru ona, para atu bá hanesan supervizór ou koordenadór. Entaun ita hahú hanoin, demanda ne'e iha, i ba oin presiza ita hanoin ona, governu hamutuk ho sosiedade, i ho setór privadu, haree ona kona-ba skill labor, skill haree ona ema ne'ebé mak iha skill, ne'ebé ita haruka sai. Bele mós ita unskill, maibé kuandu iha ona skill, mak ita haruka sai, quer dizer que sira-nia saláriu ne'e boot, ita la haree de'it ba saláriu, maibé esperiénsia ne'e sira hetan, i muda sira-nia mindset. I importante tebetebes, ha'u-nia esperiénsia uluk iha hanesan Sekretáriu Estadu SEFOPE, to'o agora ne'e, i buat ida ne'ebé mak iha be ita-nia joven sira maka muda mentalidade, mindset. Uluk ita haree, ema ita dehan baruk-teen. Mas kuandu bá servisu ona, sira hatudu vontade, i sira hadi'a sira-nia an, i sira adapta tuir be sistema ne'ebé mak iha, i kultura. Ne'ebé ba ha'u, ita la iha dehan difikuldade boot liu. I presiza de'it maka ita-nia akompañamentu ba joven sira, governu prepara fasilidade ne'ebé mak di'ak, adekuadu, ba iha sentru de formasaun i também eskola sira. Hanesan iha Tibar. Sentru de formasaun Tibar, sira iha kona-ba konstrusaun sivíl sira iha, kona-ba eletrisidade ne'e sira iha, kona-ba kanalizasaun ne'e sira iha. La kusta ida, ita hasai husi fundus dezenvolvimentu kapitál umanu, halo rekruta ema ne'ebé mak hatene hanorin lian japonés, i bá hanorin iha ne'ebá ita insert de'it, hatama tan de'it iha kurríkulu ne'e lian japonés. Señór Embaixadór, hanesan ohin ita-boot hateten, foufoun hanesan ladún fiar an atu lobi emprezáriu sira atu simu ita-nia traballadór sira, maibé ikus sira konsege simu. Tanba haree mós ita-nia kestaun, ita-nia hanesan ohin embaixadór dehan la iha formasaun espesífiku liu ba timoroan atu bá aprende iha ne'ebá, maibé ikus simu duni. Karik maneira saida mak ita-boot uza hodi promove katak timoroan mós iha kapasidade bainhira atu mai servisu iha Japaun. Depois de ita-boot nia lobi, mais ou menus to'o oras ne'e emprezáriu iha Japaun na'in hira maka iha vontade hakarak kontinua husu timoroan atu bá servisu iha ne'ebá. No mais ou menus ita-boot nia akompañamentu ba traballadór na'in hira ne'ebé servisu ona ne'ebá, sira-nia prestasaun servisu antes ita-boot fila mai Timor-Leste. Bem, primeiru ha'u konsege konvense sira ho dadus ho esperiénsia. Tanba Japaun, japonés, ó ko'alia mamuk sira la fiar. Ó ko'alia tenke hatudu faktus. Entaun ha'u fó esperiénsia ne'ebé mak ita iha. Ita-nia esperiénsia ho ne'ebé haruka traballadór ba Koreia do Sul. Ita-nia esperiénsia ita haruka traballadór ba iha Austrália. I depois ha'u foti, i se imi bele simu, desde 1993, imi iha ona programa kona-ba TIT, nusá mak imi labele simu ami iha ne'e. Sira dehan bele, embaixadór. Entaun ho esperiénsia sira ne'ebé mak husi nasaun rua ninian, no mós ho esperiénsia ne'ebé mak ita iha rai-laran rasik, ha'u hakon ko'alia ho sira, i hato'o ba sira, sira dehan nusá mak labele, embaixadór, bele. Entaun ha'u esplika kona-ba prosedimentu atu halo rekrutamentu, oinsá mak haruka ema sai. Ida mak oinsá ha'u temi. Tanba se ita mak hanesan Indonézia, haruka traballadór ne'e liuhusi ajénsia ka kompañia barak, dala ruma seidauk bele haruka to'o agora. Maibé úniku liu mak ita maka ita-nia ne'e sending ajénsia, ajénsia ne'e mak haruka traballadór ba iha rai-li'ur ne'e, SEFOPE. I SEFOPE ne'e instituisaun do governu. Ida-ne'e fasil atu kontrola. Formál liu. Sin, formál liu. I também labarik sira, alin sira ne'e kuandu simu osan mós lako'a hanesan taxa. Hanesan Indonézia nasaun balu, ho tan nasaun balu tan. Tenke ko'a sira iha regulamentu internu hanesan kompañia bele hetan fali hira, sira empresta halo foti osan iha banku karik tenke ko'a, tenke ho fila fali. Entaun, ita-nia la liu be sistema ida-ne'e. Ida-ne'e mak sira dehan úniku tebetebes, ami mós hakarak aprende, rona mós buat ida-ne'e husi Timor-Leste. Entaun sira fó vantajen ne'e, sira fó, sira simu ita, i também iha mós esperiénsia husi nasaun balu ninian, ne'ebé tuir loloos sira bele fó ba nasaun A, maibé sira-nia hahalok ho servisu la di'ak, entaun sira taka offer fali, mai Timor-Leste. Mai fali kota ne'e, mai fali Timor-Leste. I ida-ne'e hatudu katak alin sira ne'ebé mak servisu ne'e, fó laran duni servisu, i também sistema ita-nia iha ne'e mós favorese ba sira, entaun sira dalan nakloke mai ita. Husi iha ne'e mak iha ona akordu ida hanaran G2G, iha tinan 2024 ne'e, outubru, ita asina akordu ida, fulan outubru, ita asina akordu ida G2G, government to government. Ida-ne'e ofisializa ona katak tinan-tinan ita bele haruka, númeru bele boot. Mas antes ba G2G ne'e B2B la'o tiha ona. Ne'ebé ema ne'e atu ko'alia be saida karik, malorik uitoan karik, business to business ne'e, business la'o tiha ona. La'o ona. Sira presiza ema, sira la haree sistema di'ak, sira la'o ona, sira la hein fali governu. Ida-ne'e maka ba di'ak husi be governu Japaun ninia sistema ne'ebé, i também ita-nia sistema loke dalan ba sira. Ida-ne'e mak be. Além disso, iha mós difikuldade balu ne'ebé mak ita enfrenta. Ha'u rasik antes atu halo husu ida-ne'e, ha'u bá vizita uluk traballadór sira ne'ebé servisu iha Kochi, maibé husi nasaun seluk. Ha'u bá vizita maluk sira husi Indonézia ne'ebé servisu iha fatin sira área remotas. Husi sira-nia esperiénsia ne'e, entaun fó hanoin fila fali tan mai ha'u, hodi ha'u kontaktu ba SEFOPE, i hahú halo be B2B agreement ne'e la'o liuhusi Ministériu Estranjeiru, no mós SEFOPE, i sira prepara dokumentu sira-ne'e, i B2B nia la'o. Foin G2G mak foin asina iha be fulan outubru i 2024. Ne'ebé buat hotu la'o normál ona, i agora daudaun presiza tan de'it mak ohin ha'u temi katak foufoun ne'e, foufoun liu, sira sei hakarak atu haruka ita dehan imi bá tuir formasaun iha Jakarta. Ha'u dehan lae, ami nasaun ida ke independente. Nusá mak ami tenke bá aprende fali lian Japaun ne'e iha be Jakarta, Bekasi. Iha ne'e ami bele halo. Entaun, konsege ko'alia ho embaixadór iha ne'e, embaixadór Kimura, mós embaixadór ida ne'ebé maka, ema ida ke di'ak tebetebes, embaixadór ida ke mais ativu i ho ha'u, ami sempre halo koordenasaun. La presiza ha'u tenke semo husi Japaun mai to'o fali Timor, maibé koordenasaun de'it. Ne'ebé nia mós ajuda tebetebes. Mas iha inísiu embaixadór Kinefuchi la'o tiha ona, o ke ke iha falla uitoan. Falla la'ós husi parte sira-nian, mas husi ita-nian. I depois, to'o Kimura nia tempu mak buat ne'e aselera la'o di'ak liután, ho mós ho governu ida agora daudaun, sin, sira nakloke mai ita. I agora presiza de'it mak preparasaun iha rai-laran. Ita kompara ho Austrália ninia, ho Koreia. Koreia nian. Austrália simu barak liu iha seasonal workers, ba fulan neen, i ba área agrikultura. Japaun lae, ba kontratu dala ida ba fulan tolu, longu prazu, ba tinan tolu. I tinan tolu ne'e iha área setór oioin. Nia simu ita iha área agrikultura nian, peskas ninian, agora ho heavy equipment, i barak agora husu ekipamentu pezadu, operadór. I Shunichi Shipbuilding, ne'ebé maka atu halo estaleiru iha Manatuto ne'e, sira mós simu timoroan 20 agora servisu iha ne'ebá, ba solda ho soldadura ho pinta ró. Pinta ró. Ida-ne'e hatudu ona halai ba skill. Atu dehan katak skill ona, semi skill tanba hela tan de'it mákina ne'e kuandu mai, ita halo preparasaun di'ak, ita-nia ema alin sira-ne'e, ita bele katu, ida-ne'e tama ona skill labor. Tanba ba iha área konstrusaun. I foin dada, antes ha'u mai, Sekretáriu Estadu SEFOPE mós bá halo vizita iha provínsia ida naran Nagano. Sira hakarak simu timoroan ne'ebé mak graduadu husi universidade, maibé ho husi enjeñaria. Ne'ebé ida-ne'e mós ami hato'o ona ba kooperasaun, informasaun mós hato'o mós ba iha UNTL, Fakuldade de Enjeñaria iha Hera, para halo mós preparasaun ida-ne'e. I husi UNTL, sira mós loke ona kursu ida, ne'ebé mak hanaran Japanese Study Center, husi JICA mak suporta, i UNTL la'o. Para halo mós preparasaun ba pedidu, demanda ne'ebé maka mai husi Japaun. Japaun nian. Ne'ebé área oioin. Señór Embaixadór, mais ou menus kritéria, durante ita-boot iha Japaun, komparasaun kritéria atu simu traballadór timoroan servisu iha Koreia, Japaun, no mós Austrália, no daudaun ne'e governu Timor-Leste mós asina tan ho Nova Zelándia. Mais ou menus kritéria, komparasaun kritéria ne'e ida Japaun ne'e ida oinsá? Bem, ha'u ida-ne'e ke kabe liu ba Sekretáriu Estadu SEFOPE ninia papél, maibé ha'u konta de'it buat ne'ebé maka ha'u iha esperiénsia uitoan ho SEFOPE liubá, no mós ho Japaun nian. Japaun nia kritéria maka ne'e. Primeiru, lian japonés ne'e. Segundu, kultura. Restu kona-ba nia atu simu ema ne'e, mas bele mai husi sentru formasaun. I ita haree katak na'in se tinan, seidauk tinan rua, númeru ne'e agora bá ona iha be 50 e tal. Hanesan uluk ha'u sei SEFOPE, kuandu bá Austrália ne'e, ema na'in 50 de'it. Kuandu ita ha'u tama, númeru ne'e komesa sa'e, i agora daudaun ketuk barak liután. Ne'ebé ita, ha'u haree hanesan iha Japaun ninian ne'e, iha peluang ba ha'u karik ninia oportunidade merkadu ne'e boot. Merkadu ne'e boot, ho populasaun ne'ebé mak ita haree japonés agora, cento e tal, 120 e tal milhões be habitante populasaun, no mós nasaun ida-ne'e mak indústria, sira presiza ema barak. I kuaze maioria Filipina ema barak iha ne'ebá, mai husi Xina, Vietnam, i nasaun oioin. I vantajen boot mai ita mós la'ós de'it tanba ita badinas, maibé língua mós, ita hatene portugés uitoan, ita mós hatene bahasa Indonézia uitoan. Ne'ebé traballadór entre, komunikasaun entre traballadór hanesan fatin ruma, fasil ba ita. I depois, i relijiaun mós, sai la'ós kritéria, maibé ita haree sira kritéria mais be, saida mak lian Japaun ne'e. Ne'ebé ha'u haree ne'e, alin sira tuir formasaun, hanesan coach. Sira nasaun balu mós tuir formasaun, ita mós tuir formasaun. Depois tau sira hamutuk iha dormitóriu ida, hanesan fatin ida coach, bá, sira dehan lae, embaixadór, husi Timor-Leste nian sira ko'alia be japonés lian di'ak liu fila fali. Ne'e hatudu katak fila fali ba, katak vontade iha, agora presiza tan de'it maka hanesan tudu karik presiza kadi halo kro'at tan de'it. Presiza mestre, presiza ekipamentu. Mak ne'e de'it, ida-ne'e. Tanba ita haree, realidade hatudu tiha ona. I ha'u mós bá, sira mak konta mai ha'u. La'ós ita-nia estudante sira, maibé ajénsia ne'e mak hato'o, ita-nia parte governu mak fó-hatene mai. Tanba ema, sira-nia sistema, ajénsia fó servisu ba ema, maibé husi governu mós halo monitoring. I depois embaixada halo hatene husi parte sira. Sira kuandu iha problema ruma, husi ajénsia mós governu hato'o relatóriu mai embaixada. Ida-ne'e mak hanesan ami kompleta malu. Oh, tanba sira na'in hira bá uluk ne'e, to'o agora daudaun ne'e, na'in tolu maka la konsege, i haruka fila. La konsege, la'ós sira tama krime lae. Sira servisu maka, hahalok maka, hanesan ladún badinas. Entaun, duké ke hanesan tomate ida karik, nia da'et ba kolega sira seluk, di'ak liu haruka dehan, ko'alia SEFOPE, ita haruka alin ne'e fila. Entaun, sira fila fali para, i ida bá de'it semana rua, la aguenta fila fali. Ne'e la'ós buat boot, la'ós baku malu lae. Buat simples ida. Hanesan habit, bahasa dehan kebiasaan ami uma. Dala ruma ita hadeer mai, la hatene atu ajuda inan-aman uma atu halo saida, hamoos ka, halo limpeza ruma. Ida-ne'e buat ki'ikoan uma, maibé ba ema ne'e, ne'e mós importante. Entaun la aguenta servisu. Dixiplina, dixiplina. Entaun nia rasik mak deside fila. Semana rua de'it. Entaun kompañia, ajénsia ne'e sente lakon tanba tiket sira mak selu. Ne'e mak ida-ne'e sai matéria fali ba be sira seluk. Sira seluk. Primeiru liu kuandu ha'u hetan, para fó fali matéria ba sira foun, sira ida problema sira ne'ebé mak ita-nia alin na'in hitu ne'e hetan, ha'u haruka alin iha embaixada, toma nota fila fali, sai matadalan ba sira foun, dehan imi labele repete ida-ne'e fali. Entaun, se, segunda faze ba ne'e, la akontese. To'o agora, ami seidauk hetan complain barak husi be kompañia mai embaixada. I di'ak ida tan fali, maka SEFOPE komesa tau adidu de traballu ida iha ne'ebá, hodi tau matan. ba ita-nia traballadór sira. Ne'e mak sira, governu Japaun sente kontente tanba iha ne'ebé adidu ida hodi tau matan. Ida-ne'e mak sira kontente tebetebes ho ita-nia lideransa sira-nia desizaun, katak tenke iha traballadór, iha mós adidu. Ne'ebé, aban-bainrua ba oin pode ser ita mós sei presiza mós adidu balu tan para iha área de edukasaun para bele espande liután fali ita-nia be rekursus umanus para bele mós ba universidade sira seluk. Bem, ida-ne'e orsida mak ha'u sei ko'alia, foku uluk lai ba asuntus be traballu nian. Señór Embaixadór, hanesan ohin dehan xave importante ba agora daudaun ba governu maka presiza kria kondisaun ba formasaun sira espesífiku. Hanesan embaixadór hafoin fila husi Japaun mai Timor-Leste, karik relatóriu sira-ne'e ita-boot hato'o ona ba governu oinsá atu kria kondisaun di'ak liután ba ita-nia timoroan sira atu nune'e bele hetan formasaun ne'ebé di'ak antes ba servisu iha Japaun. Bem, relatóriu, sin, ami, ha'u sempre hato'o, ami, husi embaixada sempre hato'o relatóriu ne'e ba iha MNEK, i ha'u própriu, minutas de enkontru ne'e importante. Ohin enkontru hotu ho sé, foti minuta, toma minutas de enkontru, minutes of meeting immediately haruka kedas mai MNEK. Ne'e, depois maka iha hato'o mós relatóriu ne'e ba iha Na'i Prezidente da Repúblika nia edifísiu hodi hato'o. Ne'ebé kona-ba relatóriu, sin, ida-ne'e. No mós liga ba ministériu balu, relatóriu sira ne'ebé mak orsida kabe kona-ba asuntus traballu nian, liga SEFOPE, ami hato'o mós ba SEFOPE. Ne'ebé ladún iha obstákulu ba ida-ne'e, presiza de'it mak kooperasaun entre, i buat balu ke presiza ita hadi'a, hanesan ke responde ema nia konvite sira-ne'e, ou surat-surat ne'ebé fó mai, ida-ne'e mak importante para ita bele hadi'a iha oin mai. Mais ou menus, bainhira ita-boot asume kargu hanesan embaixadór tinan 3 no mandatu prolonga tan tinan 2, tinan 5 resin. Oportunidade saida maka ita-boot haree iha ne'ebá ba timoroan atu nune'e bele fasil atu asesu servisu, liuliu iha área importante ida ne'ebé maka karik embaixadór ne'e, ou ida-ne'e importante ba Timor-Leste atu bele servisu nune'e aban-bainrua la'ós dezenvolve de'it ba, bele kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu Timor-Leste. Bem, ida mak ohin ha'u temi, agrikultura ne'e setór ida ke mais importante. Tanba depois de sira aprende agrikultura, peskas, ita mós hanesan ha'u temi, ita iha ikan, ita iha tasi, iha ikan, maibé para próximu ita-nia ikan ne'e tinan-tinan tuir dadus ne'ebé maka imi hotu asesu katak ita lakon ikan husi illegal fishing ne'e por volta de 200 milhões tinan-tinan, tuir Banku Mundiál nia relatóriu. Entaun ita haruka traballadór alin sira-ne'e ba servisu mós, servisu iha peskas ne'e di'ak ida mai ita tanba ita rekursus umanus, atu dehan rekursus umanus báziku ne'e ita iha ona. Sá tan tinan 3 nia iha ona esperiénsia oinsá maka atu bele ba iha área peskas ne'e nian. Ida fali mak hanesan ohin kona-ba konstrusaun ba sira ba soldadura nian ho ba pinta ró nian. Tanba iha kompañia ida tan ne'ebé maka hanesan ohin kona-ba economic diplomacy, ita mós halo esforsu, i kompañia ida naran Shunichi, ne'ebé halo estaleiru iha Laleia. Nia sei fó mós servisu ba ema lubuk ida. Se la'o, sei fó 4000 traballadór mak sei servisu iha ne'ebá. Agora daudaun sira rekruta ona ema 42, se iha ne'ebé mak servisu iha Pateo, sira loke sira-nia edifísiu iha ne'e, para design be ró. Oinsá mak atu design ró. Ne'e iha ona 42 pessoas maka iha servisu ho kompañia iha ne'e. I na'in 24 maka agora sira haruka ona ba iha Fukuyama, Hiroshima, aprende hela, hetan kontratu ba tinan 3. Bainhira sira-nia kontratu ne'e remata iha ne'ebá, sira-ne'e mak sei mai mós servisu fila fali iha Laleia, iha be indústria be halo fábrika halo ró ne'e, estaleiru ne'e, iha Laleia, sira sei servisu fila fali iha ne'ebá. Ida-ne'e maka kona ohin temi kona-ba economic diplomacy ne'e área ida mak ida-ne'e. Agora kona-ba área sira seluk, hanesan peskas ninian, hanesan temi tiha ona, kona-ba konstrusaun sivíl, iha ne'ebé de'it ita bele foti esperiénsia. Sira mós uluk esperiénsia Segunda Guerra Mundial, Hiroshima, Nagasaki rahun, maibé kuandu sira aprende fila fali, Hiroshima, Nagasaki agora sai istória, sidade ida ke di'ak tebetebes. Ita mós hanesan ne'e. La'ós ita de'it, uluk Koreia mós hanesan ne'e, i Malaysia mós uluk esperiénsia hanesan ne'e. Ne'e haruka ema sai ba liur. Ita-nia sosiedade dala ruma krítika dehan, nusá mak haruka traballadór sai ba liur beibeik. Mas nasaun, ita sai para ita hadi'a. Sai para ita bele hetan esperiénsia, i sai para ita hetan matenek, i sai para ita hetan osan. Osan ho matenek kuandu hetan ona, ita fila fali mai, com certeza, ba longu prazu, ba long term, ne'e investimentu ida ke di'ak. Sira, labarik sira, ho sira ne'e, maibé sei halo fali dezenvolve fali rai ne'e. Mas se ita hamutuk nafatin iha Timor, problema hotu aumenta. Entaun, ita haruka ema sai para muda nia mentalidade, hetan matenek i hetan osan. Hetan osan ajuda fali nia família. Ida-ne'e mak ha'u mós dala ruma akompaña notísia katak nusá mak ita haruka ema sai hela de'it. Lae, ne'e la'ós ita de'it mak haruka. Japaun mós uluk hanesan ne'e, Koreia do Sul mós uluk hanesan ne'e, uluk Japaun ukun nia, depois nia ukun an tiha, nia haruka traballadór sai uluk ba rai-liur. Depois nia fila fali mai, nia halo preparasaun, hamosu kompañia naran Galaxy ou Samsung, depois kompañia boot rua ne'e, setór privadu. Entaun ita mós buka tuir dalan. Indonézia, Malázia mós hanesan ne'e. Uluk Malázia, Indonézia ukun an uluk, Malázia nia traballadór mak mai Indonézia. I depois Malázia ukun an tiha, pelo contrário, traballadór barak husi Indonézia bá fali servisu iha Malázia. Esperiénsia iha mundu sempre ida-ne'e iha. Ne'ebé ita presiza de'it maka reforsa sentru de formasaun ho mákina, ho ekipamentu, atu nune'e joven sira ne'ebé mak kuandu sai, sira iha abilidade, skill ne'ebé maka di'ak i bele responde ba iha merkadu. Língua buat ida ke ha'u sente ita bele aprende portugés, inglés, bahasa Indonézia, ne'ebé ha'u sente ladún saida. Ita iha rasik ona kurríkulu. Hatama de'it ba iha sentru formasaun sira-ne'e, insert de'it língua. Se labarik joven hakarak atu ba Koreia, entaun nia aprende foti Koreia, lian Koreia. Se nia hakarak ba Japaun, entaun nia aprende lian Japaun. Se nia hakarak ba Portugal, ba aprende be portugés. Mas barak liu agora ne'e atu, be ida-ne'e se demanda merkadu ne'e iha, i presiza ita halo preparasaun iha be rai-laran. Ida ohin kona-ba economic diplomacy, ida-ne'e mós importante ida, foin agora, desde 20 anos, foin mak pela primeira vez ita haruka traballadór ba iha timoroan, ba iha Japaun. Depois de 20 anos. Programa ne'e iha antes tiha ona desde 1993. I nasaun hira mak apply. Ne'ebé ida-ne'e hanesan susesu ida, ohin ha'u temi inísiu katak kooperasaun ne'e la'o di'ak tebetebes tanba ninia indikadór maka ida ohin ne'e. Trabalha, iha ona G2G agreement, timoroan komesa sai, i hetan kontratu. Segundu, iha mós joint statement ne'ebé maka entre Primeiru-Ministru Kishida, Primeiru-Ministru liubá, ho Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, ne'ebé maka iha joint statement iha 16 de dezembro de 2023 ne'e, iha mós oinsá mak atu influensia setór privadu japonés bele mai ne'e. I ita haree iha ona ba ha'u, iha ona na'in boot ne'e ida mak Tsuneishi, atu loke fábrika estaleiru iha Laleia, i ne'e mak la'o prosesu la'o normál, la'o kapás tebes, ida fali mak Itochu, ne'ebé maka, ne'e mós kompañia japonés nian ida, ne'ebé maka servisu iha solar energy, iha Darwin, iha Sydney, maka agora mai atu ajuda halo ida-ne'e. Ida-ne'e, quer dizer que durante ida-ne'e mós influensia mak sira tama tanba iha mós lideransa, haree ba lideransa ita-nia nasaun ne'e nian. Sé mak kaer ukun. Entaun sira halo peskiza ne'e antes, mas sira agora daudaun sira iha ne'e. Se Itochu bá konsege, ho kona-ba kontratu no mós buat seluk, ha'u sente liña ministériu la'o loos ona, konforme informasaun ne'ebé mak ha'u hetan, antes ha'u mai sira mós hasoru ha'u, ami hasoru malu iha embaixada, i sira update informasaun katak hotu-hotu la'o loos, i sira-ne'e mós sei redús tiha ita-nia kustu ba be sosa gasoil tinan-tinan, 200 milhões ne'ebé tinan-tinan ita sempre, ou tau orsamentu jerál para atu sosa gasoil. Entaun, ita redús tiha fali 40% tuir sira-nia aprezentasaun, sei uza, sei redús 40% husi be totál orsamentu ne'ebé mak ita sosa gasoil. Entaun, uza fali loro-matan. Entaun, ida-ne'e ita poupa tiha osan ida-ne'e. Segundu, ita mós vantajen ida mak Paris Declaration ne'e, atu ita bele redús tan be poluisaun. Entaun, ida-ne'e mós vantajen boot ida mai ita sei book be ida-ne'e ba. Ida-ne'e kona-ba, i ba oin pode ser ke mós bele redús mós kustu kona-ba eletrisidade. Ida-ne'e. Ne'ebé ninia kompañia boot rua ne'e, maka agora iha ne'e, i ki'ikoan balu tan, hanesan Kenza, no mós CWP, mas liga liu ho, iha kooperasaun ki'ikoan ida entre Sentru Formasaun Tibar ho sira, haruka instrutór, no mós estudante sira ba aprende iha Japaun. Japaun, i depois sira agora daudaun halo ajuda sentru Tibar, i hetan ona servisu balu, timoroan na'in-neen, ne'ebé mak bá aprende iha ne'ebá, i agora sira ora hadi'a fali buat balu, i sira iha planu mós hakarak atu rekruta timoroan sira ne'ebé mak iha sistema, aprende sistema de kanalizasaun, ba prósimu sira hakarak atu rekruta ne'e, atu bá servisu iha Japaun. Ya. Señór Embaixadór, ita-boot nia misaun ida mós katak atu ko'alia emprezáriu Japaun sira atu dezenvolve ka investe iha ikan tuna. Sin. Mais ou menus, hafoin termina ita-boot nia mandatu, progresu ka prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé? Bem, ida-ne'e desde inísiu ha'u hakarak rua ne'e mak la'o uluk. Maibé to'o ikus ida haruka traballadór, mas ida-ne'e la'o ona. I kona-ba ikan nian, ha'u sempre hasoru sira, governu, no mós sira, ho mós Parlamentu Japaun, ha'u sempre fó-hatene. Ami iha tasi, ami iha ikan. Maibé ami-nia ikan ne'e, ema maka foti. I tinan-tinan baze ba, tuir dadus ne'ebé mak iha ne'e, por volta de 200 milhões ne'e, ami lakon, osan lakon. Se agora 20 anos, ita hatene osan hira mak ita lakon. Entaun, ha'u husu ba agora daudaun, nia hanesan Liga Parlamentár, señór Gen Nakatani, nia hanesan Liga Parlamentár, xefe ba Liga Parlamentár Timor Japaun. Ne'ebé nia mós asesu ba iha Parlamentu. Entaun ha'u halo advokasia liuhusi nia, para atu bele ita-nia lian. I nia fó-hatene ha'u hanesan ne'e. Ami bele, ha'u bele ajuda ita-boot. Nia dehan, ha'u sei hato'o ba governu. Maibé presizamente iha be seguransa ba ha'u-nia investór japonés sira sei bá karik, ida-ne'e ita uluk lee seguransa, kestaun de seguransa. Entaun, tanba dadus ne'ebé mak ita iha, ita-nia ró ne'ebé mak halo patrulla ba be Costa Sul, ne'e la loran ne'e boot. Ne'e informasaun ne'ebé mak ha'u hetan husi maun sira husi PNTL, husi Unidade Polísia Marítima, ne'e dehan ró ne'e ki'ik liu. Entaun ita presiza ró boot para halo patrulla ba ne'ebá. Sira governu Japaun, liuhusi señór Gen Nakatani, la'ós hanesan ministru, mas nia hanesan liga, uza nia podér, hanesan, nia fó-hatene, ami, ha'u bele lobi, be ita bele hetan. Timor bele. I presiza de'it imi haruka karta ida mai, para ita bele diskute, ita haree ba prósimu. Tanba sira fó ajuda ne'e, ha'u hetan informasaun fali husi embaixadór Mosambike ninian. Ha'u hetan informasaun husi embaixadór nasaun balu ninian, ne'ebé ha'u bá hasoru Palau. Sira ne'e ami hetan embaixadór. Entaun ha'u mós ho esperiénsia de embaixadór sira-ne'e, sai fila fali saida matéria ba, matéria ba ha'u, ha'u bá ko'alia fila fali sira. Se imi fó ba sira bele, nusá ami labele. Ami bele. Ne'ebé dalan ne'e nakloke mai ita para atu bele hetan ró ne'e, ró patrullamentu. Bainhira ró patrullamentu ne'e iha ona, sira bele hatama, ita bele koopera fali entre Ministériu Agrikultura, ho halo fali akordu ida ho be sira-nia ministériu para ita hahú haree be investór be japonés bele mai kaer ikan, ita bele halo negosiasaun, entaun osan iha fali ona. Ita bele hetan tan lukru ida, ne'ebé maka ita be sempre temi katak diversifikasaun de ekonomia. Ekonomia. Labele depende de osan mina. Sin. To'o mina ne'e bainhira supa to'o tempu ida maran. Maibé ita book fali área sira seluk, peskas ninian. Japaun, nasaun ida ke loron ida la han ikan ne'e la iha, ema ida han ikan. Sempre iha. Entaun, ita bele fa'an fila fali ba sira, hanesan mós ita fa'an ita-nia gás ba sira, liuhusi Tokyo Gas, Osaka Gas. Ne'ebé ita, kafé mós sira sosa, rua, produtu rua ne'e tama ona iha Japaun. Japaun. Mina, gás, ho kafé. Ita book fali took ikan, i sira prontu. Ida-ne'e mak ha'u mós hato'o tiha relatóriu ne'e mai ita-nia governu, i tinan kotuk mós ha'u mai hasoru ita-nia ministru balu, ne'ebé mak iha ne'e, iha fulan Juñu, para atu haree mós asuntu ida-ne'e ba oin. I antes ha'u mai iha fulan Juñu ne'e, iha fulan Juñu nia laran duni ha'u bá vizita kompañia ida naran Miho. Kompañia ne'e nia mak halo ró, oinsá atu kaer ikan bonitu, oinsá atu kaer ikan tuna. Ikan mak bonitu, la'ós be. Ita-nia ne'e bonitu ne'e ba ema ona. Ikan bonitu ho ikan tuna. I sira prontu hakarak atu ajuda. Se estaleiru ne'e mak fábrika ró ne'e mak loke ezemplu ida loke Laleia, ita-nia governu bele halo fali kontratu ho kompañia ne'e. Sira bele halo ró ne'e ne'e. Depois sira prepara, i ita prepara ema ba kaer ikan tuna ho se ikan tuna ita. Tuir ha'u-nia dadus ema ita iha ikan tuna. I tuna ne'e kualidade. Ne'e ha'u hetan informasaun ne'ebé mak husi DG Akasi husi Ministériu Agrikultura, nia mós fó dadus balu mai ha'u, kuandu ha'u bá hasoru sira ko'alia. Ita iha espésie de ikan oioin. Ida-ne'e mak be sira hakarak atu ajuda ita iha ne'e, iha ne'ebé ita, ha'u sei hato'o ida-ne'e mós ba fali ita-nia na'i, maun Xanana, Primeiru-Ministru, kona-ba asuntu ne'e. Kondisaun sira-ne'e. Kondisaun sira-ne'e mak. Ita ema nak, Japaun kuandu ko'alia ho ita mak halo debate, wali tulu husu buat ruma mak nia hatán iha ita-nia oin, ne'e loos ona. Hein ita surat ha'u ofisializa. Mas se iha ita-nia oin mak nia sei ko'alia be seidauk fó resposta, ida-ne'e mós dúvida boot. Mas kuandu iha ita-nia oin mak sira-nia sin, ne'e sira atu retira susar. Ne'e sira-nia komitmentu boot. Ne'ebé Japaun la'ós be nasaun ida ke ita, sira ajuda ita dezde tempu rezisténsia, satélite ba rai-li'ur ne'e, maun Taur uza ida, maun saudozu Konis Santana uza ida, ne'e mai husi be ema japonés, ne'e ita-nia relasaun be people to people ne'e iha antes tiha ona. Agora ho traballadór nia prezensa, ho joven sira ba ne'e, hametin liután relasaun be people to people relationship. Ida-ne'e metin liután. Ne'e mak sira mós kontente tanba embaixadór ita bele inisia ona ida-ne'e, ida-ne'e loke tan espasu ida ke hametin liután ita-nia be lasu amizade, ita-nia relasaun diplomátika ne'e, ho kondisaun ida-ne'e mak ho haruka traballadór sira sai ba liur. Ho investór sira-ne'e mak ohin ita-boot husu ha'u hatán ne'e, ba ikan ninian, no mós, se rua ne'e de'it, ida Tsuneishi agora mai halo buat ema Manatutu, Itochu mai halo be solar energy ne'e, ida-ne'e, se boot mak mai ona, ki'ik ne'e sei tuir mai. Naran katak kondisaun ne'ebé sira rekomenda ita prepara. Sin, kondisaun i também presiza hadi'a rai-laran ne'e buat balu ne'ebé mak importante, dezafiu ne'ebé mak ha'u hetan durante ne'e, ha'u hetan mós sira, sira hato'o mai ne'e mak problema kona-ba rai. Rai ne'e orsida ohin ita bá book ida-ne'e rai na'in iha. Aban bá fali mak rai na'in iha. Entaun, status de rai ida-ne'e mak presiza ita-nia governu, ita-nia estadu presiza haree ona liuliu na'in ba rai para klaru, se governu nia rai, tau kedas entaun halo kedas buat ruma ona. Ne'e oportunidade yang saida mak ita halo. Para labele ita entrega ba investór ida-ne'e. Ne'e mak ha'u sei, komu ha'u temi katak be rai ne'ebé produtivu, no mós rai ne'ebé mak la produtivu, ne'e. Produtividade rai ne'e haree nia bele fó retornu osan ruma. Se rai ne'e kontinua nia rai estadu nian, mas la halo buat ruma, la halo, la hatama osan, bahasa karik ne'e lahan tidur. Rai ne'e toba la hatama osan ida. Nia mak toba hanesan ne'e, ita loron fó han de'it, ba tau de'it lutu hale'u, mas la halo buat ida. Ida-ne'e presiza ita haree. Señór Embaixadór, ita-boot nia mandatu termina ona, maibé servisu sira ne'ebé ita-boot halo ne'e sei kontinua. Atu mantein liña koordenasaun ka kooperasaun sira ne'ebé ita atu kontinua ne'e, ida mak liuhusi embaixadór foun. Karik saida maka hanesan Embaixadór Ilídio atu fó hanoin hela ba embaixadór foun ne'ebé atu asume kargu nune'e servisu sira ne'ebé fó ona rezultadu ba Timor-Leste hanesan haruka traballadór, no mós lori investór sira mai investe iha Timor-Leste iha ona pasu pozitivu sira bele kontinua di'ak liután. Bem, ida, com certeza ke embaixadór foun, ha'u prepara tiha ona relatóriu, ida relatóriu no mós rekomendasoens ba be embaixadór foun, ne'e iha tiha ona ha'u sei entrega, i ba Na'i Prezidente mós ha'u entrega ona kona-ba relatóriu ka rekomendasoens ne'ebé maka presiza embaixadór foun atu follow up atu bele haree tau ba kestaun ba prioridade atu bele la'o tuir fila fali. Hanesan liuliu kona-ba, hanesan ró ba patrullamentu nian. Ne'e presiza kontinuasaun, follow up. Follow up. Segundu, kona-ba indústria ikan nian, presiza follow up. Labele para, kontinua. Ida mós ohin ha'u haluha tiha kona-ba espesialista, kona-ba doutór atu mai halo tratamentu, halo operasaun iha Timor. Ne'e mós ha'u halo aproximasaun, depois, antes de ha'u bá, hetan mós informasaun ne'e husi Vise-Ministru Saúde, ne'e númeru ne'ebé mak moras boot iha Timor ne'e mak ida mak númeru kankru susun, ida maka moras fuan. Ne'e aas tebetebes. Ita haruka ema sai, pasiente sira sai ba Malaysia, Indonesia, Singapura. Sira mós ita husi parte saúde ne'e mós embaixadór lobby took ke tal oinsá mak ita lori, ita mak selu fali ema espesialista sira-ne'e mai. I ospitál rua ke ha'u bá vizita, ida Entity Hospital, ida fali Gifu University, sira mós iha ospitál, sira prontu hakarak atu ajuda ita. Agora presiza de'it maka embaixadór foun, tanba ida ha'u bá hasoru tiha ona sira, i presiza kontinua para bele buat ne'e bele realiza. Tanba ida-ne'e importante tebetebes mós mai ita, kona-ba área saúde ninian. I ida fali kona-ba rekomendasoens, i buat lubuk ida ne'e. Hanesan ohin ha'u temi. Ikan ninian, tanba sira fó dalan ona. Ne'e sira hatán ona. ne'e hela ita kontinua follow up de'it. I ida tan importante ba ha'u, ita maka ha'u momentu ne'e iha oitavu governu, kona-ba dezenvolvimentu iha área rurál. Tanba ha'u dehan ba sira, jeografikamente, Timor-Leste ne'e iha foho, i komunidade barak liu, inan-aman sira hela iha área remotas. Maibé mota iha barak, i ponte ki'ik ne'e mós ita presiza, i estrada rurál ne'e ita presiza para atu halo konektividade husi suku ba postu. Husi postu bele mai iha nasionál. Ida-ne'e maka importante. La'ós de'it ba produtu lokál. Maibé bele asesu mós ba edukasaun, bele asesu mós ba merkadu, bele asesu ba saúde, turizmu komunitáriu, sin, ita-boot temi. Se dalan la iha, ita atu halo sé mak atu bá ne'ebá. Se ita dalan la iha, ezemplu ida uluk ha'u-nia tempu, hanesan ponte oan ida iha Soibada, ponte Taran. Ne'e ajuda be moras lubuk ida, transporta be moras kuandu tempu udan. Tanba mota ne'e tun, ita labele lori ona ema ne'e sai. Ne'e esperiénsia ne'e tinan 20 ba. Liubá kuandu ha'u sei SEFOPE, ponte Taran ami mak halo. I fasilita. Quer dizer que, i governu sira-ne'e hatán. Momentu oitavu governu, ministru Abel Pires, nia mak bá vizita Japaun, i ha'u lori hasoru, ami konsege halo enkontru ida bilaterál entre señór ministru ho ministru ninia omólogu. I ema hatán, ministru husu ba nia, "How many bridge and road do you need?" Ponte hira ho estrada hira mak ó presiza iha área rurál. I ida-ne'e hatudu katak ema ne'e komitmentu hakarak ajuda. I foin dadauk mós ha'u antes atu mai, diretór ne'e iha JICA ne'e, nia mós iha hato'o ninia esperiénsia ne'e mai ha'u, nia uluk servisu iha Nepal. Embaixadór, ha'u uluk servisu Nepal. Agora daudaun nia Timor-Leste desk, nia mós maka kaer. I nia fahe fali nia esperiénsia ne'e mai ha'u. I ida-ne'e, quer dizer que dalan ne'e iha. Agora hela de'it ita-nia kontinuasaun, ita-nia embaixadór foun, i também liña iha ministériu ne'e, ita, ha'u mós sei hato'o ba Na'i Maun Boot, Primeiru-Ministru, ho mós ministru relevante para atu bele haree took ida-ne'e tanba Japaun iha ona estudu ida, mai ita atu haree mós dezenvolvimentu ba área rurál. Ne'e berarti vantajen boot. Bahasa dehan, kesempatan ne'ebé mak di'ak tebetebes. Além disso, governu Japaun mós foin daudauk loke tan scheme foun ida, scheme foun ida, ne'e halai liu ba Official Security Assistance. Uluk ne'e ODA, Official Development Assistance. Agora, iha tan Official Security Assistance. Ida-ne'e fó tan espasu ida mai ita, peluang ida mai ita, para bele hanesan ohin asesu kona-ba be ró patrullamentu nian, oinsá mak atu haree seguransa iha tasi ninian, la'ós ona de'it ba ikan, mas bele mós liga ona ba turizmu, buat sira seluk. Ida-ne'e foin 2023 ne'e sira aprova tan programa ida be Official Security Assistance. Ne'ebé ha'u ko'alia embaixadór Kimura, depois ha'u mós lee dokumentu ne'e ami iha ne'ebá, i iha peluang, iha oportunidade boot. Ne'ebé ita kuandu husu ró patrullamentu, i também kuandu investór, ha'u sente dalan ne'e nakloke. Importante mak ita-nia regular meeting, enkontru ho Timor-Leste Desk iha Ministry of Foreign Affairs iha Japaun, Timor-Leste Desk, no mós Timor-Leste Desk iha JICA. Rua ne'e importante. Ha'u temi ida-ne'e tanba ha'u iha esperiénsia, kuandu tau tiha Timor-Leste Desk, mak ita la bá dere, maibé odamatan ita la bá husu. Ita tau, ne'e, ema, ita la husu, ita la husu, ema la fó. Ne'e iha ne'ebé de'it. Ita la husu, ita la bá dere ema ne'e odamatan, ema ne'ebé hakarak fó. Ne'ebé, ita-nia frekuénsia, ita-nia atu enkontru ne'e importante. La'ós de'it formal meeting de'it. Informal meeting dala ruma di'ak liu fila fali. Enkontru kotuk, ho halo belun, dada lia. Ha'u sei kaer ne'e Prezidente da Repúblika, Maun Ramos Horta ninia telefone. Ida unofficial meeting ne'e dala ruma mais produtivu duké ke dala ruma o official meeting, o tuur oras ba oras, maibé o fila fali ba, o lori, la lori buat ida. Maibé unofficial meeting, o hetan esperiénsia, o dada lia mós naruk, o bele fahe. Ida-ne'e mak ha'u durante ne'e ha'u uza iha ne'ebá. Be se ita tau ita-nia an, hanesan tau gravata hela de'it, o lakohi tun ba hasoru diretór, ou xefe departamentu, o apá, ne'e o susar hetan informasaun. Imposivel atu. Mas o kuandu haraik an, o tau ó-nia an de'it, importante transmisaun informasaun ne'e importante. La'ós ó-nia títulu ne'e. Títulu bele aas tebetebes, mas o kuandu o la haree be, atu transmite informasaun ne'e ba sé liu sé, nia mós sei hato'o fali ba ninia boot. Ida-ne'e mak meius be diplomasia, ema dehan diplomacy is a art. Arte ne'e iha ne'e. Ó mak hatene utiliza ó-nia be, seni be, atu book an ne'e be. Labele tau an dehan be, gravata kontinua ba leten hela de'it. Orsida gravata dada tun fali mai, ó bele tara an fali. Señór Embaixadór, antes, hanesan ó esplikasaun barak ne'ebé ita-boot esplika ba públiku, dehan pedidu ba traballadór sira-ne'e maka tenke aprende espesífiku liu. No mós dixiplina, respeita kultura. No ba governu nia rekomendasaun ida maka aleinde rai, no mós kria kondisaun seluk. Karik husi antes ita-boot fila mai ne'e emprezáriu, no mós governu Japaun. Saida maka, aleinde ida-ne'e karik saida tan mak sira rekomenda ba embaixadór atu konsidera nune'e bele hametin ka reforsa liután ita-nia lasu kooperasaun entre nasaun rua ba futuru? Bem, ida mak ha'u temi liu tiha ona katak sira prontu hakarak atu halo mós investimentu balu iha ne'e, agora presiza ita-nia, ita iha akordu, akordu kal. Ida fali maka ita-nia se buat sistema hanesan uluk ita haree server, mas agora ha'u haree server la'o kapás tebes, atu halo atendimentu di'ak, i informasaun hanesan foin daudauk, dala hira ne'ebé maka governu agora daudauk halo kona-ba business forum. Ida-ne'e mós pozitivu tebetebes, ne'ebé husi Ministériu Turizmu, Komérsiu, Indústria halo, hamutuk sira halo, iha Mekai ne'e okos, halo tinan kotuk, iha mós husi kompañia setór privadu na'in hira, ha'u sei lembra na'in neen ida mak husi Japaun mai, i sira mai tuir be investimentu be business forum ne'e. I rua mak agora jadi tama mai ne'e, ida mós ha'u rekomenda, ida mak Itochu, ida mak be Tsuneishi. Kenza mós mai, momentu ne'e sira mai. Ne'ebé, buat ida fahe informasaun importante. Business forum ne'e sangat, ne'e importante tebetebes. Ne'ebé, diseminasaun informasaun liuhusi business forum, liuhusi konferénsia sira, ne'e importante. Se sein informasaun atu ita pasa, ne'e mak buat ida be website, ida-ne'e mós importante. I além disso, ida mós ohin ha'u haluha tiha hato'o, edukasaun, ne'e xave. Ita-nia, ita agora ne'e iha mós, desde uluk, ha'u bá iha ne'ebá, númeru be estudante bá ne'e, númeru bolsa estudu sira fó ne'e, na'in haat, lima. Mas foin daudauk depois de be, ita haree informasaun ne'e liuhusi INAP, fahe no mós liuhusi Facebook, no mós média sosiál, no mós sira seluk, website. Númeru ne'e agora aumenta. Maibé presiza mós ita halo kooperasaun ho be universidade sira privadu, hanesan alin sira ne'ebé maka akaba husi universidade, husi eskola Kasait ne'e nian, agora iha Waseda University no mós iha Sophia University. Ne'e ha'u la konsege aproximasaun ha'u halo tiha ona, maibé rekomendasaun ba embaixadór foun, para bele iha akordu ida oin mai, para haruka simu, sira simu tiha ona, sira mak eskola mak universidade mak selu rasik. Maibé liuhusi Fundus Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, ita bele mós tau osan hodi selu ita-nia alin sira ba eskola iha universidade privadu rua ne'ebé maka timoroan servisu eskola tiha ona ba ona. Iha Sophia University, ida fali maka Waseda University. Sira universidade privadu lubuk ida sira prontu. Mas rua ne'e mak mais koñesidu, timoroan iha tiha ona. Ne'ebé dalan nakloke, parte ita investe iha edukasaun, ita investe iha ita-nia futuru ba be nasaun ne'e. Ikus liu, señór embaixadór, mensajen ba foin-sa'e sira ne'ebé daudaun ne'e aprende hela lian, hanesan lian Korea, lian Japaun, no lian seluk atu bá servisu iha rai-liur. Nune'e, hanesan ohin embaixadór dehan nune'e bele preenxe kritéria husi emprezáriu, husi Japaun ka husi nasaun ne'ebé nune'e bele simu nafatin simu ita-nia traballadór atu bá servisu iha rai-liur. Bem, ha'u-nia mensajen ba be, liu ba joven sira mak ne'e, futuru ne'e iha imi-nia liman, mas projeta imi-nia futuru tenke hahú ohin. Agora, ohin ne'e atu halo saida? Primeiru tenke aprende lee i bá tuir kursus formasaun sira ne'ebé hanesan hakarak atu bá Japaun, entaun aprende lian Japaun, no mós kultura Japaun, atu nune'e la prejudika imi-nia an bainhira imi hetan servisu ka hetan bolsa estudu ruma ne'ebá, bele fasilita imi. I liuliu ba joven sira dala ida tan, futuru iha imi-nia liman, maibé projesaun ba futuru ne'e tenke hahú ohin dala ida tan. Ne'ebé oportunidade sempre governu fó hanesan ba Japaun iha, maibé tenke hahú ohin. Dala ida tan obrigadu barak ba señór embaixadór Timor-Leste ba Japaun, señór Ilídio da Costa Ximenes, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi relata kona-ba progresu no dezafiu servisu diplomátiku no kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Japaun ne'ebé durante ne'e ita-boot hala'o misaun iha Japaun. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu wa'in mós ba ita-boot. Ba Tatoli. Atu nune'e kontinua tatoli informasaun ba ema para ema bele informadu i bele halo deside sira-nia an ba projetu sira-nia an atu bá iha ne'ebé i atu halo saida. Obrigadu barak. Ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Señór Embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Señór Ilídio da Costa Ximenes, ne'ebé partilla informasaun liga ho ita-nia relasaun bilaterál ka entre Timor-Leste no Japaun durante ninia mandatu. Ho oportunidade lubuk ida ne'ebé hanesan ohin embaixadór esplika ne'e, hanesan ba timoroan sira ne'ebé daudaun ne'e atu bá servisu iha Japaun atu esforsu maka'as liután ne'e bele preenxe kritéria ne'ebé emprezáriu Japaun fó ba ita atu nune'e bele servisu iha Japaun. Aleinde ne'e mós iha oportunidade lubuk ida ba governu atu no rekomendasaun ba governu atu konsidera nune'e bele realiza mehi sira, liuliu mehi sira atu kontinua dezenvolve Timor-Leste ba futuru. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.